Kad mi dođu žene poslane od dermatologa ili od kozmetičara, imaju ovako sve tu aknice po bradi, može čak i koja dlačica izviri. I onda kažu: doktorice, poslali su mi ginekologu da vidimo jajnike, da nisu slučajno policistični jajnici, jer svi kažu da su akne po bradi povezane sa jajnicima. I to budu žene u reproduktivnoj dobi, znači ne u pubertetu kad puno djece ima te aknice, nego jedanput žena svojih 30-35 godina pojave se tu aknice koje nikako ne može riješiti. Ok, mi onda radimo ultrazvuk i onda kad pogledate te jajnike, znači kod žene koja ima te aknice, kako ti jajnici izgledaju? Izgledaju borbeno, izgledaju naježeno. I sad bi mi mogli reći onako površno: jao, gledajte, vaši jajnici su multicistični, policistični, i u principu želi napraviti jedan veliki strah, otkud njoj sad najedanput policistični jajnici. To nisu pravi policistični jajnici. Šta se u principu dešava? Znači ja onda pitam ženu: recite koliko dugo traju aknice. Onda ona kaže: pa recimo jedno 3 mjeseca. Dobro, a šta se desilo prije 4 mjeseca? Ko vas je naljutio i zašto vas je život stisnuo? Zašto ste pod velikim stresom? Kad se ona malo bolje razmisli, pa da, to je taman nešto počelo prije aknica. Pa sad šta se dešava kad smo mi pod stresom? Mi stres shvaćamo kao rat, znači naš organizam stres shvaća kao rat. Ko ide u rat? Muški ili ženski? Muški, jel? Znači koji se onda nama mora hormon dignuti da bi mi postale ratnice? Znači mi se onda pretvaramo u muške ratnice. Testosteron, znači testosteron se nama diže kad smo mi u ratu, a nuspojava testosterona su vam aknice po bradi. Znači svaki put kad imate aknice po bradi, nemojte se bojati da su policistični jajnice i nemojte vjerovati ako neko kaže da su jajnici postali policistični. Ne, vaši jajnici su postali borbeni, naježeni, oni luče puno testosterona i vi ste sad u muškom ratu. To jest vi ste muške ratnice. Jel? Kako mi možemo spustiti, to jest izregulirati taj testosteron i da li ga uopće treba dirati ili nas treba pustiti da ostanemo u toj energiji? Možemo napraviti 3 stvari. Možemo dati antibaby pilule. Ako damo antibaby pilule, porežemo rad jajnika, porežemo testosterone, nema testosterona, povlače se aknice. Dokle god pijemo antibaby pilule, aknica nema, ali ako rad traje dulje vremena, ako ih prestanemo piti, evo opet aknica, se diže naš testosteron. Možemo napraviti drugu stvar, dati nekakve biljne preparate koji će nam na bazi fitoestrogena, koji će onda malo anulirati taj utjecaj testosterona, pa će se te aknice malo ublažiti. Ili možemo treći način, ima treći način koji je u principu najbolji, jer ovo dvoje je simptomatsko liječenje, znači mi rješavamo simptome, a treći način je da shvatimo da smo mi u principu žene i da nama ne treba puno u životu ratovati na muški način. Znači dobro je podići neki put i moramo neki put uzeti štit i koplja i mačeve i krenuti u rat. Ali da li to nama ženama treba na dugu stazu? U principu ne treba. Da li mi možemo promijeniti okolinu koja je oko nas došla sa mačevima i kopljima? Ne možemo. Ali ako mi pospremamo mačeve i kopljeve, to jest ako mi promijenimo sebe, onda će se okolina početi mijenjati. Znači onog trena kad shvatimo da nam je muška energija prevladala, vratimo žensku, promijenimo, pokušajmo promijeniti mod, nestaće i aknice, smanjit će se testosteron. Ako vi u tom trenu idete vaditi hormone, jer kažu žene, ajmo mi izvaditi hormone da vidimo jel se to vidi, koji je to poremećaj, Da li će taj testosteron biti, ne znam sad, otići u nebesa? Neće. Taj testosteron će biti negdje oko gornje granice referentnih vrijednosti, možda čak ni neće izaći iz gornje granice, znači vi nećete na tim nalazima hormona ništa puno vidjeti, jer vi niste bolesne, znači mi kad smo bolesni onda nam neki hormon jako raste. Ovako kad je u principu prilagodba našeg organizma na životne okolnosti, znači taj testosteron neće nešto puno narasti, nećete tu biti pametnije, ali čim imate aknice po bradi, znači da se pretvarate u muškarca, to je da ste se pretvorile u taj tren, Kažem, što nije loše na kratki rok. Tako da znate šta vam te aknice znači.